Cov hluas ntawm Phu Cib no lawv tuaj kho dun npas na. Kuv nqa kuv lub npas tuaj txog tim Phu Cib no ncaws ces lawv taij yuav na, lawv tsis muaj npas ncaws lawm. Lawv kuj yog muaj siab kawg nkaus thiab, lawv xeem rau hauv zos los nais npab lawv kuj tsis xav pab thiab, cov los hauv zos lawm. Lawv tias tej no yog hauj lwm hluas xwb ces lawv tsis xav pab. Cov hluas no kuj yog muaj siab kawg nkaus thiab. Lawv lub dej npas nqais xwb, tsis muaj xab tham thi rau cov tub hluas no lawv ncaws npas. Lawv thiaj li txiav txim siab tuaj luaj hnub no na, lawv yuav khawb lawm pem no, zaj pem no, yuav muab lub vaj tom no rhuav mus ua kom dav zog thiaj li zoo ncaws no na. Cov tub hluas ntawm Phu Cib ntawm no kuj yog coob kawg nkaus. Ntawm no kuj yog kuv tib co npawg thiab xwb na, coob kawg nkaus na. Cov hluas no mas lawv kuj yog rau siab kawg nkaus li na, npaj yuav ib pliag tsaus ntuj no yuav tau ncaws no na. Ntawm no yog nyob rau lub heem Phu Cib na, dej npas nqais xwb lawv yuav kho no. Sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib dua lwm zaus.